Bismillahirrahmanirrahim. Wal khamisulan utawi adab kang kaping 5. Wal khamisulan utawi adabe wong kang mapan turu kang kaping 5. Iku antanama ing yen to turu sira mata iban hale wong kang tobat. Minaz zunubi saking pira-pira dosa. Mustaghfiran tur hale wong kang njaluk ngapura. Nama kaya hadis riya rawa kang riwayataken sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi ngan Abi Sa'id Al-Khudri dinarita saking Abi Sa'id Al-Khudri. Nganin Nabi dinarita saking Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi. Man utawi sapane wong iku kala ngucap sapa man hina ya'wi ing dalem semangsane mapan sapa man ila firasihi maring lemeke man istamu ucap astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih muni astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih salasa maratin kelawan telung amdalan Ghafara mongko ngapura sapa Allah lahu maring man dzunubau ing pira-pira dosane man. Ngaziman tur halih wong kang nejo ngalaan ta'uda ing atase yen ta ora bali ora baleni sapa man ala maksiate ing atase maksiat. Iza istaiqata nalikane tangi sapa sira. Wa'zim lan nejo sira alal khairi ing atase agawe bagus li jami'il muslimin maring sekabehane wong Islam. In ba'asa kayite lamun nangekake ka ing sira sapa Allah ta'ala mohon sapa Allah. Ai qadha tegese nangekake ka ing sira. Ai qadha tegese nangekake sapa Allah ka ing sira minaumika sangka turu sira. Kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku awam mapan sapa man ila firasi maring nggon turune man utawa lemeke man layan wi halih ora niat sapa man zimma hadin ing dolim maring wong suci walayah tidulan ora duwe unek-unek Allah sapa man ngala hadir ing atas wong suci ghufira mongko den ngapura sapa lahu kedhiman apa madusa ya apa perkara ijtaro makang lakoni sapa man ing mas. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukrulillah pada kesempatan pagi yang penuh barokah, pagi yang penuh rahmat kita semua masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk yang kesekian kalinya yang dalam artian Allah masih berkenan untuk membangunkan kita dari tidur, membangunkan kita dari yang disebut kematian sejenak karena an-naumu sibul maut, sehingga pada pagi hari ini kita bisa melanjutkan kajian kitab Bidayatul Hidayah. Mudah-mudahan kehadiran panjenengan sedaya di aula hasanah pada pagi hari ini senantiasa dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal hasanah panjenengan benjang wonten yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Jamaah yang dirahmati Allah, kemarin kita sudah membahas panjang lebar tentang bagaimana adabiah orang yang tidur, yang sudah kita bahas bahwa adabiah orang yang mau tidur ada 8 hal. Dan kita sudah masuk pada adabiah yang kelima. Adabiah yang kelima ini adalah antana mataiban minal dzunubi mustaghfiran ngaziman alla ta'uda ila maksiatin. Adab yang kelima hendaknya seseorang tidak tidur, antanama hendaknya tidur taiban minal dzunub sudah melaksanakan bertobat dari segala dosa. Makanya niki sing sering kula aturaken dhateng para jamaah sedaya bahwa orang yang hebat itu ketika dia mau tidur
sudah melakukan sholat taubat terlebih dahulu, itu orang hebat. Orang yang tidak punya keyakinan karena kita itu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, karena kita itu milik Allah dan pasti akan kembali kepada Allah, dan kapan waktunya Allah mengambil kita untuk kembali kepadanya tidak ada yang tahu. Maka jangan sampai kita mati dalam kondisi belum bertobat, mati dalam kondisi punya dosa, sebagaimana yang sering saya sampaikan. Di antaranya contoh-contoh ayat al-yauma yunfakhu fis suri fatatuna afwajan, bahwa besok di hari kiamat ada manusia yang dibagi oleh Allah umat Nabi Muhammad ini menjadi 12 bagian, hanya satu bagian yang selamat. Ini ternyata faktornya juga kebanyakan mata walam yatubu, mata walam yatubu. 11 golongan yang akan celaka itu rata-rata mata walam yatubu. Nah, karena ketidaktahuan kita bahwa kita ini milik Allah, akan kembali kepada yang punya, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Terserah kapan Allah menghendakinya. Maka orang yang hebat ini tidak akan mungkin sanggup untuk tidur kecuali tidur dalam kondisi sudah sholat taubat, tidur dalam kondisi bertobat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka di sini sampaikan, antanama hendaknya tidur dalam kondisi mentaubati dari beberapa dosa dengan meminta ampunan pada Allah, minimal menjelang tidur jenengan donga, jenengan maca dalam satu hadis yang diriwayatkan dari Imam Tirmidzi dari Abi Sa'id Al-Khudri, bahwa Nabi mengatakan, man qala hina ya'wi ila firasihi astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi salasa marratin ghafarallahu ta'ala dzunubah. Sapa-sapa minimal lek rasa salat hajat, rasa salat taubat, minimal badhe mapan sare jenengan maos astagfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Berapa kali Ustaz? Salah sama rotin dibaca dengan 3 kali, kata Rasulullah. Jaminannya terus apa Ustaz? Kata Rasul, jaminannya ghafarallahu lahu dzunubahu. Allah akan mengampuni dosa-dosanya. Nah, mulane ojo sampai keadaan urung sholat taubat utawa keadaan narak sare dereng istighfar, ojo sare dhisik. Memang ini termasuk adabiah. Jadi mulane orang-orang salaf itu sholat taubat itu luar biasa. Ya, makanya keberanian seseorang itu ketika tidur belum taubat itu termasuk keberanian seseorang. Iku wong kendel tenane, wong urung sholat taubat wani turu rek. Minimal sholat taubat ya muni astagfirullahaladzim la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi diwaca ping 3 menjelang tidur. Sak wanci-wanci diparil. Rasane guru kula diparil. Andai saja Allah akan mematikan kita pada malam yang dimana malam kita belum malam yang dimana kita sudah membaca astagfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, maka Allah akan mengampuni dosa kita. Andai Allah mematikan kita pada malam di mana kita tidur mengawali astagfirullahaladzim akhirih, maka matinya kita sudah tidak dalam kondisi dalam kondisi berdosa, artinya kita dalam ampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jemaah yang dirahmati Allah, disinilah adabiyah. Disinilah salafus saleh di dalam melakukan praktek kegiatan di dalam hidupnya. Ya, jadi
orang-orang salafus saleh akan selalu waspada betul akan hal-hal yang tidak pernah terlintas di hati orang-orang yang tidak mempunyai etikat bahwa manusia ini, nyawa ini adalah pinjaman dari Allah, nyawa ini milik Allah, milik Allah. Itu rata-rata mboten pada dipikir. Tapi wong sing tansah mikir, bilih nyawa niki kagungane Allah, hidup kula kagungane Allah. Utawa ya sane wong salat tapi ra sempat mikir, tau maca inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Utawa ya ana wong maca tapi ora tau sadar bahwa hidup dan mati kita itu milik Allah. Lelek milik Allah terserah kapanpun, dimanapun, walaupun bagaimanapun Allah mau mengambilnya, mau miliknya sendiri, urusan Allah. Maka di sini orang-orang soleh selalu membiasakan adabiah. Kematian itu kadang-kadang terjadi di tengah-tengah pulau saman tidur karena an-naum musibul maut, seperti kemarin sudah kita bahas. Ketika Allah masih berkenan membangunkan kita di pagi hari, itu kenikmatan yang harus kita syukuri. Isi hari-hari kita dengan kebaikan. Karena bentuk syukur itu adalah ketika kita mampu mewujudkan ibadah dengan baik kepada Allah, maka itulah wujud syukur kula panjenengan ketika pagi hari masih dikehendaki Allah untuk bangun dari tidur kita. Maka sebelum tidur baca 3 kali. Setelah dibaca 3 kali, jaminannya ghafarallahu ta'ala lahu dzunubahu, Allah akan mengampuni dosanya. Lah upama kanggo mati turu sing mati nalika turu maca as-salatin, insyaallah matine saged husnul khotimah. Tur bagaimana adabiannya? Bukan hanya membaca ini, bukan hanya membaca istighfar ini saja, tapi juga ngaziman ala Allah ta'uda ila maksiatin, dan juga mempunyai tekad yang kuat untuk tidak mengulangi hal-hal kemaksiatan yang biasa dilakukan sebelum tidur. Nah, mengakuan rasan-rasan astagfirullah ini berarti sesok gak rasan-rasan. Ini kalau lah aku ini memang rasan-rasan terus aku istighfar, sesok orang baleni rasan-rasan. Nah kan baleni ya mbok istighfar mbok kake mbok ora. Iza istaikota nalikan itu tangis. Jadi duwe etikat, punya kemauan yang kuat, punya himmah yang kuat bahwa aku membaca istighfar ini betul-betul tidak akan pernah mengulangi lagi ketika aku nanti dibangunkan Allah di esok hari. Mboten karepe. Jadi aku iki arep turu, arep mapan turu maca istighfar. Tur duwe niatan tidak akan pernah mengulangi kembali kemaksiatan yang telah kulakukan tatkala aku nanti dibangun ke Allah besok hari. Dengan yang ngomong ini turu esok setangin, ini turu esok setangin. Waktu itu dianggap hal biasa. Ya Allah, Anda dikembalikan dari sebuah kematian kecil. Kita dikembalikan Allah dari kematian kecil. Tapi kok rasa syukure mboten enten, kaya-kaya pun biasa. Aku bilang iki iki wong sing ora cerdas pola pikire karo Gusti Allah, iki modele ngoten. Kemudian bukan hanya bertekad untuk tidak mengulangi dosa itu kembali ketika dibangunkan Allah, tapi wa'zim alal khairi jami'il muslimin, dan punyalah tujuan yang kuat kamu untuk melakukan kebaikan terhadap seluruh orang muslim. In ba'atsakallahu ta'ala, apabila Allah membangunkanmu di esok hari. Ya Allah, menawi kula benjing kok saged tangi malih ya Allah. Kula badhe napa? Badhe agawe apik dhateng tiyang. Kula mboten badhe nggelakno tiyang malih ya Allah. Andai jenengan bangunkan aku di esok hari. Ngoten-ngoten itu punya tujuan yang kuat, punya himmah yang kuat, sehingga orang akan baik setelah tambah hari semakin baik, tambah hari semakin baik. Itulah uang ngrumangsani tenan bahwa ana musibul maut, bahwa tidur itu menyerupai kematian, yang sehingga mereka yang sadar bahwa tidur menyerupai kematian ketika itu dibangunkan, dia akan sibuk untuk bersyukur
bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas kesempatan yang kesekian kalinya. Berapa hari usia kita ini, berarti sudah seberapa kali Allah memberikan kesempatan kita menjadi orang baik, ternyata kok tetap tidak baik. Alhamdulillah, kita nanti akan menyesal. Mulane ketika ada mayat ditanya, ya ahlal maqabir, madza tandimuna wa ala madza taghtabituna. Ahli kubur, apa yang kamu sesalkan dan apa yang kamu inginkan? Apa jawabannya? Nadamatuna. Nadamatuna, yang kita sesalkan adalah habisnya usia saya. Jadi lahir itu ya menyesal. Menyesalnya kok umur sentak. Padahal zaman seurep bergas tidak ngaji, wah rasa asli. Pahitan nyetel HP lho, yuk selaku apa bingung lho. Ya Allah, padahal besok lek wis teng alam barzah tenan, wong-wong ki ana wong ngaji kaya kula jenengan iki bengok-bengok kepengin balik ya Allah. Kula sampean balik nang donya malih ya Allah, tak melok ngaji on air ya Allah. Lek wis mati, lan mazza taghtabituna. Jawabane malah Pertakone kan mazza taghtabituna wa ala mazza tandimuna. Pertanyaannya para malaikat gitu. Apa yang kamu inginkan dan apa yang kamu sesali? Jawabannya nada matuna. Sing didhisikno getunku ki lho entek umur kan. Umur sing kadung entek jan gelo tenan aku. Ya, biyen apa jaman repot trimo leha-leha. Biyen apa jaman repot tak trimo gur-guran ndahne tangge maca Quran, ndahne tangge wiritan. Ndahne tangge melok pengajian. Kira-kira aku urip ing alam kubur kok ngrasakno kemuliaan kira-kira. Ngoten niku lho. Jadi ketika orang itu mau mempunyai tekad kuat bahwa wa'zim 'alal khairi li jamil muslimin in ba'atakallahu ta'ala, bertujuan yang kuatlah, punya niat yang kuatlah, ketika nanti dibangunkan Allah, yakin akan bisa tambah berbuat baik kepada sama muslim. Ya, ai qadaka min zumin naumika, yakni ketika Allah bangunkan kamu dari tidurmu. Qala dawsuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam man awa ila firasihi. Tapi ini sing arep urung tuntas nggih. Ketika malaikat nenggone kuburan yang wong muslim bertakok, alal maqabir alama zatabituna wa alama zatandimuna, ketune napa mergo umur entek sing dikepingine apa? Kalau ada orang membaca Al-Qur'an di dunia kok ana maca Quran, Masya Allah, wong di kubur iku bengok-bengok pengen balik di dunia, pengen maca Quran. Lho, dene urip ing dunia biasa, sir maca Qur'ane ora. Ya, mulane kula seneng ibu-ibu niku maca Quran, ngenteni ngaji maca Quran. Ya tuh. Ya Allah, sampai saya tuh bilang sama teman saya, "Delok to Pak ngene iki lho jamaah. Ya mene iki kudu maca Quran." Padahal ning omah ya mene nek delok TV. Di hari gini jam yang mene wong itu kudu maca Quran. Tapi kula melok nunggoni boten ndredeg akhire ya kapok ora nunggoni malih. Wong kula yo melok belajar. Jadi ndredeg ada bapaknya, aku malah izin. Itu ya pengen kula seneng ngrungokne ngaos jenengan ngoten iki kula seneng ya Allah zaman kaya ngene. Mboten napa-napa Pak, tumut mawon Pak. Zaman kaya ngene jeneng wong maca Quran ning negeri Formosa, mulane Taiwan iku aman iki gara-gara jenengan-jenengan niku. Mulane pemeranang jenengan umbuh Taiwan iki kira-kira. Mulane Cina diserang corona Taiwan ndak gara-gara ibu-ibu sing dosek gelem ngaji. Dia urip ngocah ngaji. Ora iso nolak balak iki. Balak ditolak karo Allah mergo jenengan iso ngaji kok. Musibah kaya apa, lindu bantere Taiwan kaya apa. Tapi jenengan-jenengan iki lho sakjane sing iso ndadekno penyebab selamatnya wong Taiwan. Andai Presiden Taiwan tahu digaji sampai sing on air. Nggih. Sama yang dirahmati Allah. Nalika sing dikepingini ahli kubur niku napa? Lek eneng wong maca Quran kepengin, lek eneng wong selawatan ya kepengin. Ngoten niku kepengin. Nggih. Kepengen banget. Sallu ma'ana ya hudar. Hai
la dzikra sallu ma'ana ya udar. Sallu ma'ana, bersolawat bersama saya wahai para hadirin. Itu maknanya sallu ma'ana ya udar, bersama saya wahai para hadirin. Ya udar. Fahuwa imadi yaumal ma'adi nabiyuna Tohal muhtar hayyul hadi. Duh, aneh ngomong selawatan kaya ngene ahli kubur pengen balik nah ya Allah, kula pengen selawatan. Aneh ngomong istighfar kepengen balik ning dunya. Maka ahli kubur kita orang NU memiliki pendapat, memiliki terobosan. Bacakan tahlil ki eneng Qur'ane, eneng istighfare, eneng sholawate. Dikirimkan ahli kubur seneng. Dia kepengen ning dunya, kepengen kuwi dadak dikirimi kuwi mesti seneng. Ngoten lho, Bu. Mulane orang-orang sufi, orang-orang kiai-kiai itu ketika khol pasti ada namanya sholawat. Sholawatan itu namanya begitu. Alal hadi saralaila summa dana fatadalla bahwa imadi yamal ma'adi nabiyuna ohal muhtar hayyul hadi. Pakai energi ngomong no sholawat krono dilempong dulu oleh ganjaran. Tapi ganjaran ini kalau dosanya diterus nepok. Ini sholawat, soalnya ibadah sholawatan ini jantan istimewa banget. Ibadah sholawatan lain masalah ganjaran itu diterus kalau dosanya kalau ganjarannya akhirnya ya pok enaknya wong sholawatan. Ahli kubur seneng nalika ana wong maca Quran, ana wong sholawatan, ana wong istighfar seneng. Sing dikepengini kepengin balik ndek dunya iki mek perkara-perkara ngono kuwi lho, Bu. Ora kok kepengin tuku mobil, ana tuku mobil kepengin ndak. Ahli kubur ndak pengen ana tuku mobil ndak milik. Yang diinginkan ahli kubur ketika dia di alam kubur kepingin kembali di dunia, tatkala ahli kubur melihat ada orang-orang membaca Al-Quran, ada orang sholawatan, ada orang baca istighfar, ada orang tolabul ilmi, ada 4 yang diinginkan. Aneh ngaji esuk kaya ngene iki lho. Ahli kubur itu kono bengok-bengok ya Allah, aku ben ora teko Taiwan ya Allah, besok melok ngaji kaya arek-arek kuwi. Milih buruh wong ngaji esuk ngeten iki. Kepengen tapi ning dunya jak pengajian ya ngele ya ora karo-karuan. Mulane kepengin kapan getun iki manggone mesti ndek mburi ya mbon kula kuwi. Mbok yo getune ning ngarep. Getun iki nggone kok ning mburi masyaallah. Ibu-ibu yang dirahmati Allah, ini yang perlu kula jenengan pikir bahwa kesempatan pagi yang Allah bangkitkan kita itu nikmat yang tidak terhingga. Yang artinya ada kesempatan untuk melakukan amal soleh. Mulane aja sampai sedina iki mang kula sampean ra duwe tambahan ilmu sing manfaat. Nah, dari Kanjeng Nabi, ketika aku dibangunkan di esok hari, sorotnya matahari, tidak ada manfaat bagi saya ketika saya tidak ada tambahan ilmu yang bermanfaat. Ya, ini wong on air oleh terus. Jadi Kanjeng Nabi niku rumangsa urip ora ana barokahe, lek tambah dina gak ana tambahan ilmu sing manfaat. Hidup tidak ada berkah. Sinar matahari tidak ada berkah buat saya ketika hari itu tidak ada tambahan ilmu yang manfaat. Jenengan bengi ngaji, esuk ngaji. Iku kula ngadepi santri on air ngalah-ngalahi santri darat. Ya. Kula ngadepi santri on air ngalah-ngalahi santri darat. Untuk bulan ini aja kula wis tak hitung
hajatan yang masuk ke saya itu 14 kali 1 bulan. Ngaji kula rutinan 1 bulan 20 kali. Berarti 1 bulan saya naik 34 kali. Jadi kaya urip kula melok sampeyan. Gitu, urip kula raya karo sampeyan. Coba ngalang-aling nyantri mondok nggarap. Oh jangan. Sini ku sing kula tok dereng ustaz lainnya. 1 bulan ini saya hitung ini termasuk dereng katalek bulan September ini malah kalah banget. Ini bulan ini aja sudah masuk jadwal ke saya itu 14 kali hajatan. Dereng rutinan. 1 bulan saya tidak lepas 30 kali naik di on air. Betapa kalau sampai ini untung dipilih Allah dadi wong sing kaya ngene iki. Nanti lho Bu, mulane tidak ada keberkahan dalam hidup yang kita tidak bisa mengambil manfaat ilmu dalam hari ini. Masya Allah. Mulane ojo waleh-waleh ngaji itu tenan. Mengeten iki ngaji ngeten iki lek ning Indonesia nggih gampang blenger. Aku yang gumene Thailand iki ora blenger. Sing Indonesia sing derek kan kathah, ngoten itu sedino leren. Tapi nggih enten sing to, tetep derek terus enten. Tapi nggih enten sing tuku-tuku bareng leren wis blenger. Ngoten niku. Insyaallah. Ketika kita hari-hari ada tambahan ilmu yang manfaat, dipastikan hari itu ada berkah. Nah, kita coba dari pengajian insyaallah ada tambahan ilmu. Pun kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam man awa ila firasihi man utawi sapane wong iku awa mapan utawa ngusi lek makna kitabe nek cara maknane kita ya mapan ngono ae. Man utawi sapane wong iku awa ngusi sapa man ila firasi maring nggon lema iman layan wi kalih ora niat sapa mandul ma'atin ing dalem ing wong suci walayah kitlan ora duwe unek-unek elek sapa manalah hati ing atase wong suci Gufira mongko den ngapura to deman apa maju so istaro kang lakoni sapa mandu ing man. Kata Rasulullah barang siapa yang mulai lekas tidur kok dia tidak ada niat bahwa hari esok aku akan dolim kepada seseorang. Jadi mapan turu ki ra duwe niat sesuk lek roh wonge tak gandring tenan. Esok lek sampai ketuaan wong tak udal-udal rahasiane. Sesuk arep tak omongno minggu lek ning PT tetukan wae arep tak sindar arep tak sindir. Oh, arep turu kok ngengen ngene, bahaya. Au wala yahqidu ala hadin ran duwe ora duwe unek-unek elek. Dadi ora niat mendolimi orang dan tidak punya unek-unek elek, ora duwe grundel karo wong blas. Mapan turu, ora duwe niat ndolim kepada seseorang dan tidak ada perasaan unek-unek sing elek ning gone wong liya. Apa jaminannya kata Rasulullah? Ghufira lahu ma ijtarama, dia akan diampuni Allah dosa yang telah dilakukannya. Mapan turu sibuk karo maca-maca, mapan turu sibuk karo ngurung pengajian, dene keturu jaga aula ora masalah gitu ya. Ya Allah, karo reban turu. Aduh. Ngrungokno Pak Fat ngaji ya penak men ben didongengi akhire turu, akhire ra dimut pisan, akhire dimut Bu. Lah ngemut piye wong-wonge turu. Minimal dengan wis ora sempat niat elek untuk esok hari di waktu menjelang kita tidur. Wis sampe menawi, Pak. Niku wis apik, kula wis seneng. Eneng wong karo ngaji kok keturunan iki jane nanti ya suarane ustaz ya dia penak kira-kira. Besok gandel HP-nya. HP-nya matuk surga. Oke, dadine lho niku wis apik estu lho, apik. Dadi dhek nalika ngrungokno ngaji sampai keturun kuwi, dia tidak sempat untuk niat dolim pada orang lain dan tidak sempat duwe unek-unek elek karo wong liya di malam itu. Padahal mang bar dipisui koncone. Ono ki gak pegel blas deh arek turu. Biasane kok dipisui wong, bengker kelingan nggih. Ditanono. Wong rumasane kaya api-api dhewe. Rumah arep turu iki lho, ngen-ngen ngono kuwi wah bahaya. Tapi kalau manusia yang mau tidur terbebaskan dari niat dolim pada orang lain,
dan terbebaskan hati dari unek-unek elek, akan dibangunkan Allah dengan terampuninya dosa. Jadi penak wong Islam. Nah, tapi nek gak karo ngaji kan gak iso gitu. Nggih. Wa tazakkar lan elingo sira anaka ing sak temene sira iku satajiu bakal turu sira fillah di ing dalem luang lahat kadzalika kaya mengkono-mengkono lah kadzalika kaya mengkono-mengkono naumika papan turu sampean karo ya Allah besok miring ning luang lahat ngene iki ya Allah mapan turu karo ngen-ngen karo pikir-pikir ya Allah, aku lihat turu di kamar ini kerasane kok kaya turu di kuburan ya Allah. Bahkan Anda akan mengingat wa tazakkar annaka satajiu fil lahdi kadzalika wahidan. Kamu akan duduk di dalam kubur dengan sendirian binafsika karena dhewe sira faridan alih ijen padha ae ijen nganin nasi ditinggal menungso. Laisa ora ana iku ma'aka sartane sira apa illa amaluka kejaba ngamal sira tidak ada yang menemani kecuali amalmu wala tujzan ora ten malas apa illa bisaika kejaba kelawan agawe sira apa kejaba ngamal sira min khairin nyatane ngamal bagus basar ngamal Allah kon pikir-pikir kon mentafakuri ya Allah aku besok lek mati ya turu dhewe saiki ning Taiwan turu ning kamar dhewe sok aku lek mati ya turu dhewe ora sempat arep golem karo wong liya lek sendiri modal turu ada biaya kaya ngeten ora sempat ngen-ngen ditenono sesene PDI tak udal-udal lek ketemu arek yang ditenono ora sampai ngono nalika turu dhek wis mikir ya Allah aku sok mati lah ya mek turun kumi tengene nek kuburan dhewean bisa wahidan faridan laisa ma'aka ila amaluka tidak ada yang menyertai kamu kecuali amalmu sendiri wala tujza illa bisaika tidak ada balasan kecuali sesuai dengan apa yang kamu lakukan sesuai dengan kamu amalkan apa yang kamu amalkan maka akan kamu unduh apa yang kamu tanam maka kamu akan memetiknya di alam barzakh. Jadi di sini kita diingatkan bahwa amal-amal ini ketika amal itu baik wala tujza noraden wales sira illa bisaika kejaba kelawan amal sira atau usaha sira atau perbuatan kamu tidak akan dibalas kecuali perbuatan masing-masing. Ini apa ngamal apik kok bodho awang-awangen turno amal apik serundung ya kula sampean dhewe karo kiai diomongi kondo amal apik sing dadi sapa utuk kiyaine kula sampean dhewe nek ana kiai ngejak apik niku sing dadi kula sampean dhewe tenan yakinkan itu pada diri kita rencanakan mudah untuk mengamalkan sebuah kebaikan astuh nek ana kiai budono keapian iki kok upama kula sampean nglakoni sing bati ya kula sampean dhewe. Ana murid dikon sinau, sing bejo ya muride dhewe. Ora sapa-sapa kok ana gurune. Guru ngongkon muridé sinau le ya, sinau nduk ya ben pinter. Apa to lek guru ngongkon anake sinau terus anake pinter, anake guru pinter mboten. Sing pinter ya muridé sing manut kuwi. Maka ketika kita ada kesempatan untuk beramal baik, kenapa tidak? Mumpung masih diberi kesempatan untuk berbuat baik. Ana tarian masjid bangun. Mumpung awake dhewe urip ning donya. Isa aku yo berarti banget sih. Mumpung ana ngaji aku yo tak melok ngaji jare ngaji balasane yo eneng enten sedaya enten. Bah paham bah ora sing penting sampean teko oleh ganjaran dicatat amal hasanah sok dadi bolong di alam barzakh. Akan jadi teman kita nanti di alam barzakh sana. Ngaji sampean lho besok rupa amal sampean iki dadi kanca ning alam barzakh. Mulane sing ikhlas lek ngaji sing ikhlas. Ngaji ra ikhlas unyu-unyu ngalih, unyu-unyu ngalih. Iki tandha ngaji ndak ikhlas. Nah, kenapa podo-podo tandange ra ikhlas dipikir lho, bila dimikir. Podo-podo tandang nih, kene kok ora ikhlas jan jedot-jedote wong tandang. Podo-podo ngamal kita mau menggerakkan tenaga
kok ora diikhlasne iki lho. Arep dadi apa? Rugi lek kula sampeyan nang ikhlasne. Tak jane ngoten. Tapi jenenge menungso ya bolak-balik jenenge menungso. Manus kakean dosa. Jenenge manusia wong nusia kang den lalekake sapa man. Mulane dari lalinan. Oleh sampe diomongno al insanu mahalul khata wa nisyan. Orang Indonesia membahasakan manusia, wong nusia yang dilupakan sapa man pakai majhul. Nusia, manusia, manusia, wong nusia kang den lalekake. Ya lali karo kodrate sok nek mati ora ana kanca blas, ngono biasa lali. Mulane nisyanul maut ndadekno tulul amal. Ngoten niku akhire ndak sempat kok ibadah kok terus ada kesemangatan beribadah ngoten niku ora patek eneng. Mergo nasia, mergo manusia, wong nusia kang dilalekake sapa. Maksudnya lali lah awak esok ki arep ning alam barzakh dhewean fawahid dan faridan laisa ma'aka ila amaluka, tidak ada yang menyertai kamu kecuali amal kamu bojomu lho sing kok golekno dhewe. Lah sampean mati ora gelem melon dikubur. Mulai ayo golek gajel aku. Ya ngono sama. Anak sing dibelani kula sampean kaya ngene iki, bareng kula sampean mati, anak ya melok mulih kok kuburan ndak mlebu. Maka satu orang yang ikut kita, yaitu amal kita, dia tanya jenengan sinten kok bagus menteng nang kuburan kula niki. Alaku mbok aja gaya, estu nderek tangga jenengan iki ganteng temen, sinten kok teng kamar kula niki jenengan. Kula niki lho ngaji on air sampean niku ya kula niki wujude kula masalah. Dadi sampean ya ngaji ku nggih wujud dadi kanca ning gone alam barzakh. Lek amal saleh ya wujude gawan. Minimal ya kaya kula ngene iki lah. Nggih, minimal kaya kula lah, ora patek ganteng. Minimal kaya kula. Bojoku kerasan karo kula. Nggih lho Pak, ra kerasan ya piye. Lah kancamu ning kuburan iki apik ya kerasan nek kuburan. Tapi naudzubillah lek kancamu ki amal elek ya wong elek wis endek rambuté bruntek ireng merongos lentutan pisan. Ora betah sampean ning kamar karo wong iki. Tapi betah ra betah kuwi amal-amalmu dhewe ya kudu mbok tampa. Wah, ndek ning kamar sewengi karo wong elek iki kaya setahun rasane. Tapi lek ning kamar karo wong ganteng, lah mbok setahun rasanya kaya sesak. Ini semua akan kita temukan di alam barzakh. Maka jangan sia-siakan waktu untuk senantiasa punya amal baik. Jangan sibukkan waktu untuk tidak beramal. Tuntutane mestine kados. Tuntutane ya. Ya tambah di malih atuh sambatan kula iki. Anggone unggane genteng ya. Pak Ustaz jadi kon dungane tapi dungane tok ya ora penak ra ketang-ketang ngadep ning kono ya. Bismillahirrahmanirrahim. Di mana? Qala ta'ala wa anna sa'yahu sawfa yura. Wa anna sa'yahu sak temene ngamale wong iku sawfa yura bakal den tingali apa ngamal aifi mizani bakal katingal ing dalam timbangane amal. Min ghairi saking tanpa mamang yaumul kiamat ing dalam dina kiamat biwa'din kelawan janji la khalafa ora ana nulayane ku mautut fihi ing dalem wa'din wa in tala senajan dawa apa almuda mongso nggih ada ini itu ada in syartiyah ada in ghayah ada in nafi. Maka apabila kamu menemukan in terletak di tengah-tengah kalimat dan jatuh setelahnya wawu, maka dipastikan in itu bermakna ghayah. Cara wong nahwu ngono gitu. Wa in tola lan senajan suwe apa al mudamong. Ingat kata Allah. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Sesungguhnya amal-amal manusia akan dapat dilihat, yakni di mana? Ditimbangan amal dengan tanpa diragukan lagi di hari kiamat akan dilihat amalnya masing-masing. Sesuai dengan janji yang tidak akan pernah tersulayani. Apa ya? Janji tidak akan pernah suloyo itu di bahasa Indonesia.
Biwa'din la khalafa fihi, dengan janji yang tidak akan pernah diingkari oleh Allah. Wa in tola al-muda, senajan sawe mongson. Senajan amal sama ini sawe, mulai Mbah Adam iki betul duwe amal sok yo amal. Timbangan amale teng mriku ya sumber kabeh. Sumber kabeh timbangan amale kula sampeyan sing kawit awake cilik sampai teko dina kiamat kan mongsone suwi, tapi tetap janji Allah tidak akan pernah disulayani. Allah tidak pernah nulayani janji. Janjine Allah mesti ditepati. Wa in qala al muda, senajan dawa apa al muda mongso. Jamaah yang dirahmati Allah, ini kesempatan sekali lagi saya sampaikan. Ada dia yang keenam ini menekankan kepada kita semua bahwa jangan kita tidur sebelum dalam kondisi bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Iki sing sering kula aturaken. Makanya ketika kula panjenengan memang tidak bisa meyakinkan dalam kitab kita kemarin, kalau nanti kita tidak bisa meyakinkan bahwa di sepertiga malam kita akan bangun dari tidur, maka lakukan qiyamul lail dengan tanpa tahajud, yaitu melakukan sholat hajat 6 salaman, sholat taubat 2 salaman, kemudian sholat tasbih 1 salaman, tutup dengan witir. Ketika orang ini dikatakan dalam kitab budaya kemarin tidak memungkinkan untuk bisa tidur. Lek mapane turu sampean iki jam 12, lek rata-rata jatah wong kulino ora bakal selangi jam 2. Lek sampean mapan turu jam 1, lek rata-rata jatah wong sing oleh pitulung saking Allah utawa jatah ndek memang kebiasaannya seperti itu. Tidak mungkin di sepertiga malam dia bangun. Sekalipun buka alarm. Ring, dipatahin nih alarm. Sampai keluar. Klinting, patahin nih. Orang kuat angin lah. Ketika kita sudah bisa mempunyai ukuran bahwa jangan-jangan malam ini aku tidak bisa bangun di sepertiga malam, yang punya ukuran kita masing-masing, maka lakukan sebelum tidur sholat hajat 6 salaman, kemudian sholat taubat 2 salaman, kemudian tasbih 1 salaman minimal atau 2 salaman, kemudian tutup dengan witir. Setelah itu tidurlah sambil membaca astagfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Ini satu tambahan ilmu. Lek kalau sampai terus nyanyi Arab turu, subhanallah, ada keberkahan dalam hidup kalau sampai hari ini. Apabila hari ini tidak ada tambahan ilmu yang masuk yang bermanfaat, dikatakan Rasulullah tidak ada barokah dalam hidup saya. Pancaran matahari tidak akan memberikan barokah kepada saya. Ketika hari itu tidak ada tambahan ilmu yang manfaat buat saya. Ini yang harus kita pegang dan jadi wong semangat tolabul ilmi. Ngaten lho nggih, mungkin ngaten mawon nggih. Iki kula memberikan dungani selametane kula lek tawanan mungkin dimeng karo wong-wong nggih. Mudah-mudahan sedikit yang kita kaji dalam satu abadiyah menjelang tidur ini, mudah-mudahan ada barokah, ada manfaat untuk kita semua nggih. Monggo kita tutup dengan tawassul ujadah 313 nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Buku Asih diturunkan dari dari Hasanah. Ini orangnya aktif nih. Jadi sampai sekolah kalau diturunkan padahal kalau aktif orang ketok kalau tidak sulis paling mau ini. Orang saadah ini tidak sulis. Game ganti malih Bu. Pun kalau share itunya loh Bapak, linknya. Teng saadah ya, teng saadah dan enggak. Kalau tuh aktif loh. Panggil naik. Oh, ampun. Ampun. Itu mana yang lalu ke panggil. Oh, ampun kan. Nggih, enten apa-apa nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
إلى حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه الكرام وأزواجه وأولاده وذريته ولبيته له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وثم إلى هذا سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه وسيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وثم إلى هذا سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه وثم إلى هذا سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله عنه وثم إلى هذا سيدنا حسن وسيدنا حسين رضي الله عنهما وثم إلى هذا سيدنا حمزة رضي الله عنه من أصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Sumaila hadirin batin jalu sumaila hadis sultan awya Syekh Muhyiddin Syabdul Qadir At-Tilami qaddasallahu sirrah ila hadrati sayyidina Jaza Sayyidi Salam Samad Badawi Syekh dari Malang Bogor sumaila hadis Sayyid Sufiyah ini Jalal Baghdadi wa sumaila jami' aimatul mustahidin wa sumaila hadis jami' awliya illah di Indonesia wa sumaila jami' awliya illah kutub di sab'ah wa sumaila hadis jami' syekhina wa syekhina wa jami' ustadina wa ustadina wa jami' talamidina من له حق علينا ونخص خصوصا حضرة سلسلة طريقة سادلية وقاد صدلية إلى حمسة سنساد لشيء من بهاء أدن أنقصة لي من أصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Wasumailah hadir rohi wa jasadi Bapak Budi ingkang nembe buka usaha nggih mugi jadi usaha sing tekak rezeki sing barokah sing manfaat ila hadrati ruhi Ibu Latifah ya yang kemarin meninggal dunia mugi husnul khotimah dipun ngapura dosane dipun amin damel kesaenan nggih wasumailah ruhi wa tadabbu sedaya jamaah Hasanatul Air khususnya umumnya yang tergabung di Al Hasanah pada pagi hari ini dimanapun Anda berada apapun aktivitasnya mugi sedaya tansah manggih kesehatan keselamatan kawilujengan yang menyambut damel mboten manggih sakit mboten manggih menapa sedaya saged langsung dipanpan keluarga gendong ilmu gendong rezeki ingkang kathah ingkang barokah dunia akhirat ila hadrati ruhi wa jasdi putra putri kula panjenengan dimanapun berada di pesantren di kerjaan di sekolah muga-muga dalam bimbingan Allah dan menjadikan dia yang saleh-salihah wa ila hadrati ruhi wa jasdi keluarga besar kula panjenengan dimanapun berada mudah-mudahan yang ada kabar tsunami tidak terjadi dalam bimbingan Allah Subhanahu wa taala wa sumailahan jami'al kubur minal muslimin wal muslimat al-ahya'i minhum al-amwat khususan jami'al kubur jamaah Hasanatul Air juga umumnya yang tergabung di Hasanatul Air wa sumailah hadrati ingkang lebih sakit muga Allah sembuhkan sakitnya ingkang ada saudara sakit muga Allah sembuhkan saudaranya ingkang lebih susah muga Allah bungahkan ingkang lebih galau muga Allah move on-kan ingkang ada masalah muga Allah mudahkan urusannya ingkang ada hutang muga Allah lunaskan sing duwe digawa muga-muga ndang dibalekne nggih amin ila hadrati ingkang kepengen pagi putu dereng pagi jodoh mugi-mugi manggih sing saleh salihah ingkang kepengen ada putra mugi paringan buliah yang saleh salihah ingkang kepengen mantu muga-muga manggih mantu sing saleh salihah ila hadrati walidaina warhamhuma kama rabbayana shighara ila hadrati abina adam wa min hawa jannil anbiya wal mursalin والأولياء والشهداء والصالحين الصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمصنف العارفين والجامع الملائكة المقربين ثم إلى حضرة الله قادر نبي إلياس وداود نبي سليمان عليهم السلام من أصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم لهم الفاتحة.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. تقبل الله منا ومنكم وتقبل يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين حمدا نائمين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم يسر لنا امورنا يا الله مع راحه لقلوبنا وابداننا والسلامه والعافيه في ديننا ودنيانا وكن لنا صاحبا سفرنا وخليفه في اهلنا اللهم انا نسالك ايمانا دائما وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وبدنا على الفناء صابرا وولدا صالحا يا الله وولدا صالحا يا الله وصالحا وعلما نافعا وعملا مقبولا ورزقا حلالا طيبا مباركا وعمرا طويلا وبحسن الخاتمة اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا وتلاميذنا من أهل العلم وأهل الخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجنة وأهل الظهير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hadatikum hadatikum hari akhirat lahumul fatihah. Mekaten langsung ngapunten boten wonten tanya jawab ya tunggu nggih ngapunten sambatan nggih ngaten kirang langkung pangapunten akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.